Di parti di Stichting Agua Speed Bonaire Windsurfers, mi ta kier yama boso bon bini na nos rueda di prensa en conexion cu e 55 edicion di Regata di Bonaire. Mi nomber ta Liseta Zaragoza, mi ta presidente di Stichting Agua Speed Bonaire Windsurfers y esunnan cu ta responsabel pa e actividadnan cu lo bay tuma luga durante di e siman di regata, tur cos cu lo bay pasa riba laman. Dus nos tin diferente competencianan riba laman, tanto den Bahia di Sorobon y tambe den Bahia di Kralendijk, durante di e fecha di 1 te 8 di october 2022. Awe nos ta bay papia over un tiki di e programa di regata pa e actividadnan cu ta riba lama. Dus esaki ta eigenlijk nos ta cuminsa dia 30 di september, pero nos tin awe aki na Corsou cu e oportunidad cu tur participantenan por schrijf in. Dus nos tin pre-registration awe na Corsou y tambe nos ta sigui awor cu 1 cu 2 na Sorobon, manera cu Lisha a informa, cu e parti di windsurfing y sunfish. Nos ta sigui e siman di regata dia 5 di october, cu tur participante y voluntarionan pa un anochi leuk y contento hunto cu sponsorsnan durante di un barbecue night. Y e competencianan ta sigui entre 6 y 8 den Bahia di Kralendijk, caminda cu nos tambe tin tur otro sailorsnan y tambe nos tambe tin foiling den Bahia di Kralendijk. Nos tambe awor cu nan purba tambe di wak nos por tin algo di entretenimento cerca nos na cas di regata, pero corda bon cu nos actividadnan semper ta di dia, y ta di 9 or pa 6 or durante e dia. Dus loke cu nos tin cu informa tambe awe, corda cu tur bishitante cu tambe bishita nos na Bonaire, desde 1 di juli, nos tin un entry tax nobo. Entry tax aki nan ta costa 10 dollar. Dus tur bishitantenan corda riba esaki, ta 10 dollar pa personanan 13 aña bay ariba. Tambe bo por bay riba e website di bonaireisland.com, bo por inscribi delanta, anto bo paga tambe na momento cu bo yega na airport. Pero sigur sigur, esaki ta informacion cu nos ta bay pone tambe riba nos Facebook page. Volg nos, e Bonaire Regatta, bo ta mira tambe nos logo nobo di 55 aña. Riba e Facebook page aki nos ta duna hopi mas informacion y tambe tur loke cu ta na caminda pa e regata. Awe ta djis antesala, aki 4 siman, bo ta mira durante e 4 siman, kico mas nos tambe tin durante e regata. Danki. Nos panel di Bonaire cu a dicidi di bin Corsou, bin duna informacion valioso tocante di nos edicion number 55 di nos Regata di Bonaire, cu despues di pandemia atrobe nos ta cuminsa back bishita nos isla ruman. Mi kier yama boso danki, un bon, nos ta spera di mira boso na Bonaire cerca nos y nos ta pasa awor na nos scolnan di deportenan aki na Corsou, pa nos por acerca nan, bay cerca nan, pa nos sa cu nan tambe na interes pa bin competencia. Nos tin hopi di nan cu a acerca nos caba, pero nos ta bay concretisa tur cos, cu nos como organisacion di Agua Speed por yuda nan cune pa nan por ta cerca nos na Bonaire y mi ta spera di mira hopi caranan y tambe nos prensanan cu ta aki nan tambe pa join cu nos prensanan di Bonaire, pa boso tambe forma parti di famia di Regata 55.